Angga Déwan Juri sané wangiang titiang, sapunika taler para kunjung sami sané sang maraga juri, sané sampun waket pradnyan sajeroning menilai wimbakara sakeluir lomba inggian ring pidarta tan majanten sampun ring tiosan baga sampun pastika yasa menjuri. Antuk punika ngriinin titiang nunas pangampura. Pét pradé ulasan titiang malih bos-bos wénten manut ring kayun. Juri keputusannya tidak boleh diganggu gugat. Itu yang pertama. Kaping kalih, sang wikan maosang, tan hana wong swasta anugrah. Antuk nika titiang nunas geng ampura. Duaning nénten wénten manusa sujatiné sané mas sampurna, kecuali rokok yang sempurna. Antuk punika, Badung Mangupura ngabas pet ring kétang. Jadi semuanya lah. Kirang langkung nunas pangampura antuk amet titiang kalintang. Sané mangkin titiang pacang macetegan ngaturang samatra indik pamargi sajeroning wimbakara pidarta puniki. Kawiaktian kan méweh. Sampun biasa angga juri menilai, nemonin mangkin kan méweh, napi mawinan? Para peserta maka sami sampun waket-waket, tur sami sampun pacak-pacak pisan. Kémong déngan. Amungkin ja tuweke. Amungkin ja bisané. Sajeroning lomba harus nyadar ada menang dan ada kalah. Nika harus diamel, harus dipegang benar-benar nih. Sampun ugi yang kantos protes. Yén titiang dong sampun mausaha, angga déwan juri, tan wénten kepentingan napi nggih. Tiang memihak niki, tiang memihak nika tan wénten. Kawiaktiané anggén tiang dasar penilaian, pasajané anggén tiang dasar penilaian ring rahina mangkin nggih. Sampun ugi protes. Tolong sadari bahwa hari ini saya tidak dapat juara. Mungkin besok, mungkin di lain hari. Nggih. Pamatra titiang naung ngaturang sapunapi sebenarnya esensi mapidarta. Esensi pidarta utawi kabaos pidarta. Tan wénten kios wantah kasuksemané mengajak, memprovokasi, mempengaruhi audiens supaya ikut kepada pembicara. Yén dados cutetan titiang, pidarta punika wantah seni membujuk orang, seni mempengaruhi orang. Mungkin lektekan, pidarta duéné kira-kira sampun mempengaruhi orang. Sampun kadi asapunika kadi tetujon pidarta, kasuksemaning pidartané. Inggihan naskah, inggihan penampilan, napi ja luiré. Sané dados dasar penilaian déwan juri. Déwan juri wantah tetiga dasarné, pokokné wirasa, wirama, wiraga. Kémaon ring sajeroning formulir penilaian wénten dados lima kepah. Dados penguasaan materi, anggah ungguhing basa, wénten tampilan, wénten pesan mana-mana. Kadi sapunika. Dados lima. Wirasa, wiramané punika, wiragané punika dados lima. Antuk punika, tiang mangkin nunas ring para semeton sareng sami, ring para pemuda sareng sami, mangda nyadar menawi itu wénten kirang, mari kita benahi ke depan. Mangda sayan-sayan becik, da ngamul, yén dadi ban da ngamul. Yolah sajan, yén ngamul nyén rugi. Iraga makejang rugi sajeroning lombané. Yén pengambur, ah, wani, itu ja milu lomba, pasti contoh kan juri, juri kamu mihak si A, si B. Nah, kénten vonis, ada vonis seperti itu, hilang bayu kan milu lomba deh. Mungkin carané, iraga jani sing maan juara, bin mani pang maan juara. Sing nyidang maan juara, tangguang batas juari kan. Amun to kena esensi apa lomba kan? Juara kan juari. Anika piteges utawi esensi mapidarta. Laras fungsi mapidarta untuk memudah komunikasi. Biasané gini, mempermudah komunikasi antara bawahan dan atasan, atasan dan bawahan, sesama anggota. Untuk menyampaikan gagasan supaya diterima oleh audiens. Nika fungsi nika. Kemudian metode pidarta, pidarta nih menawi sampun sami niki dikuasai oleh penuntun utamanya. Wénten metode serta merta. Yang dimaksud serta merta adalah improvisasi. Tidak memakai teks secara tidak terduga-duga. Jani ada acara spontanitas, iraga harus menék ke panggung mau pidato. Jadi itu tanpa teks. Mengandalkan kemampuan yang sudah-sudah untuk berbicara mempengaruhi audiens. Wénten yang dasarkan rancangan naskah, rancangan draft, kan. Apa pointer-pointer mungkin di atas panggung dan dibaca, dikembangkan lagi. Itu metode nih. Wénten tanpa naskah. Yén tanpa naskah, alit-alit itu sami-sami nih. Naskah yang dibuatkan oleh penuntun betul-betul dihafal oleh peserta dan ditampilkan, diwujudkan di atas panggung. Ini ada jelék masih. Yén raga menghafal apa nih gaya penuntun itu kan orang sing berkembang pidatonya. Apa yang kita ingin sampaikan terbendung karena harus menghafalkan naskah. Jeléknya ben besik, yén sap apal bisa kabur, bisa hilang. Apa tujuan nak pidato itu sesuai dengan harapan penonton bisa hilang. Karena sap satu kalimat, nyep mengkalukan tuh. Bisa budang bading di pengabahkan, bisa budang bading pilo, bisa ngorang judul ping telu. Itu modelnya. Ya pasti kan itu. Nah, mawinan nyadar orang sami itu nih. Jenis pidato taler akéh. Wénten pidato pembukaan, wénten pidato pertanggungjawaban, wénten pidato merupakan laporan, wénten pidato peresmian. Nah, ini kan jenis pidato. Nah, yang kadi mangkin adalah jenis pidato yang dilombakan, yang diamanatkan oleh Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Napi temane, nika yang patut kita terjemahkan. Banyak manut pesing. Banyak beragam naskah pesing. Dari sekian yang tiang amati tadi, wénten beberapa yang sudah klop. Yén cara isin dukoné, uning dukon. Apa nuntun pasti uning dukoné. Sarana pengabén dukon itu makejang nih. Isin bumi makejang macelep. Itulah harapan dewan juri. Sing janyam berbicara, sat kertih, sat kertih, kata. Wana, wana, kata dia. Tidak boleh begitu. Pang makejang, apa keinginan daripada Dispud supaya kita bisa menerjemahkan ke dalam naskah. Nika ring sajeroning naskah. Antuk punika, ring galah sané becik puniki, indayang titiang aturang mangkin ring para pamilet untuk introspeksi diri. Éling malih pisan. Titiang wong katunan sareng tiga puniki nggih. Anak keterbatasan titiang. Titiang wau madungan. Wau madungan. Tapi syukur-syukur apa yang tiang nilai bertiga pas. Ten wénten perbedaan nggih. Yang menentukan juara pas. Yén kondén maan juara, maluang batas 2 hari, bener nggih? Élingang sampunang kapok, yolas sajan kapok-kapok. Yén ten gumanti alit-alit pacang ngajegang basa duéné, sira ngalih. Masa nyén wong dura negara, wong désa, wong dura désa pacang mriki ngajegang basa Bali nggih. Iraga patut mengedepankan niki, patut nglestariang napi duéné. Sampun mamul-amulan yolas sajan nggih. Nggih, wantah kadi sapunika, prasida aturang titiang ring alit-alit sareng sami, mangkin indik kejuaraan niki haknya panitia untuk mengumumkan nggih. Tang sing titiang teh ngrepel nggih. Nggih, wantah kadi sapunika. Om Santi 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 Om.